Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы Президенты исӕнуаты байхъуыстой цӕрджыты фарстатӕм. Ахӕм мадзал арӕзт ӕрцыд пъланмӕ гӕсгӕ. Йӕ амидигӕнӕг ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы разамонӕг Александр Харужий. Адӕмӕн бӕлвырдӕй бамбарын кодтой закъонмӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзты рӕстӕг ӕдасдзинады домӕнты фӕтк, радзырдтой иумӕйагӕй адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй, стӕй доны объектты хи куыд даргӕ у, уыдӕтты. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт сты фӕткмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ сӕйраг нысан, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ведомствойы куыст ӕргом ӕмӕ адӕмӕн пайдайаг уа.